Ñuqapam suti Marta Salvatierra Chávez, presidente asociacionpa ñuqa kaykuchkani, asumiykuchkani. Ñuqaykum munachkaniku mas que ventata kaymanta carreteranta pasaqkunapaq chumpakuna kachkan. Bellavista, barrio Bellavistam kaypa sutin. Hinaptin asociacionniku 30 warmi llamkaykuchkaniku. 30 warmipam tejidiku diferente kachkan. Chumpa, medias, chalina, guantes, hallay pullu manta ninkichik, manta ninchik kichwapi, castellanopi pullu niniku ñuqayku kichwapi. Pulluyku, chaykunam kaykuchkan ñuqaykupa chayta asuykamaqniyku carreterapa ladollanpi kachkaniku rantiykuwachunku. Guantesniykuta, chumpaykuta, llapa ruwakuyku hina natural niyku kimsa pichqa 30 warmi llamkachkaniku. Y chaytaya ñuqayku qhawarispayki, qhawariykuspaykichik rantiykuwachunku kay carretera principal llapi kaykuchkaniku centro poblado de Sachapiti, asociacionniykum lideresa, productora, y chaymi ñuqayku kaykuchkaniku kaypi 940 618 519 kaykuchkan chay numerota qayaykuspayki rantiykuwanankupaq nayku ayudaykuwaykutaq chaykunapi. A veces wawaykupaq munaniku masta kay rantikuynikut productoykuta chumpa pedidotapas ruwachkanikutaqmi pedidota ruwawatinkupas. Ruwachkanikum guantesta y chalinata imata niwasqankutapas pedidotapas cumplichkaniku imam horataqmi chaykunata apoyaykuwaykutaq chaykunapi munaniku chay ruwayniykupi. Y gracias, chayllam ñuqapa palabra.